Is mé sé stufan a fáleg sama denna másachta an gaeilge an seo go láiste fáig. Ma bhí si a gúna amsa san gaeilge agus rinne mé bhaní chéam an seo go láiste fáig agus so I gráin amir cúpaid cunna léachtar I bhí go láir timpil agus léire cheanna chub lehanna chamach am rá spéis am an másach díana agus bhaanna mé an lehanna agus thug mai ar a ní sin agus bhí mé smuoine faoi agus bhairt mé heachta an seo agus go go chu láiste fáig an si an tí agus an spéis arbeit agus é thuit a rá a ché lehéil eile. Sto go mé ggéire chéna máú á ar an tan agus go i bhaim mar scíí nach gus píbeh níos mó dhéana lei sin agus cinna staidir dhéine ar chobliste héad mar fear bros cumánach freisin agus cena an cúla de sin agus na cuagan an tan chuig go leirú ag an am sin agus is go mé ggéire an cinan tóla sin arbert agus níos mó áil an gcósa an tamfad agus sin tam fá. Ma don den chéhblin bhí leachtaí an chohhairt agus choléirdaine agus an sin gháin bhí an heachtaach agus bhí Golóir á choirí fá ag na leachtar agus bá ansoltas na leachta sin agus dó golóirgus sin sa darna blion sam líon mú mena sean an tamí tuairta ar an trochttas agus tá cinnal scríb agus taide sin sinna cinnal bon atá gaiin aim léana. Agus sé sin golóir ebre le chuir secha nacht a tá takeocht intach le fáhainna leachtar intacha anseo agus is sanáil ar fádíad agus tá ban ansoltas an ta. A bhí si dtach an tamar fad bhí man an tangolíana le dáme fósan an tangolína lo géam le hén cheistetágam chun siad in sin ábhar a fáilún ní na léochttaíthbá go mar an mááasta ar an gcóir sigus na ban antaltas. Bhí na leachúirí ar fad intach an gcósa éon cheiste bhí agam íríomh bhí si den an freigurthirt chum láirech agus léochttaíthbá freisin fan man éidir sin ábhhób. Nachrá agus ní doilm mach hanana áil méidir a chorabe sin fir hacht a fresin go an tacht a fáh. Is do go sé goscoúir sé mó an bailach, Is ceoltar me si agus tá mé plé gomáhil le ceol agus an ceol sin ascaige. Agus tugan an bháisiil se cinnal grinim níos mú am ar antanga agus ar stairnatanga agus sin an cin an téime tamtí lé an tamar fad. So dom sa réos bééis se gomór testa le ansíomh ceol a freisin. Agus matatacéar go món léchtúirt agus tuile staidirhéanana sin si an chuile lena dhéana le goteach agus máseachta dhéana agus chuid cinál dan cin orbert sinálir ar hapa goháint, mu sin tíúteach ar chobrista híí béidir gan chu bin mé ggéar tí tuilestadidir dhéanaéis agus go agus béidir dochtach nóú chén sin dhéanaéis agus si an doras atá gocail anis an seo leis an máseach seo. Tá tú smuoine bhar máseachtaíana an seo go leis fáig, bhlan go háir go le daá leis stúthir an chósa. Se sin ceanna chuí chumsa agus thiime sios leis agus phléimmuid a méid a ramút a gcéar bhhaintamach an gcósa. Agus thug sé go leor le leor smuotíú an neallar ábhar neallar féidirachtaí leis an gcósa. So bhlan go háir de sinanaana agus ar dúspóid is seo rifost be léir a gúil spééis se don agus tuig an céim ra sin.